Helo, enw i yw Jill Lewis a fi yw swyddog cefnogi Mudiad Meithrin yma yn Sir Benfro. Wel, mae carolyn o gylch Meithrin Hwlffordd fel sawl un arall yn llwyr heiddi cael ei enwebu ar gyfer Gwobr Mudiad Meithrin. Mae carolyn yn gweithio yn ddibaid ynghylch Meithrin Hwlffordd i godi ymwybyddiaeth o'r cylch, codi arian i'r cylch, denu plant newydd i'r cylch, mae'n gwneud popeth. Does dim pwyllgor cryf ynghylch Meithrin Hwlffordd, a felly mae'r gwaith i gyd yn gwympo ar ysgwyddau carolyn. Ac bod amgylchiadau anodd gyda'i gytre fel mam sengl i 3 o blant, mae'n dyfalbarhau i godi ymwybyddiaeth o'r cylch. Eith i mas ar ddydd Sadwrn rownd y dre a pamffledi i hysbysebu'r cylch. Gan fod cylch Meithrin Hwlffordd wrth gwrs yn canol tre, mae na meddwl bod lot o ddarpariaethau eraill yn cynnig yr un gwasanaeth. Ond wrth gwrs mae cylch Meithrin Hwlffordd yn dod o dan Mudiad Meithrin a hwnnw yw'r unig ddarpariaeth Cymraeg o fewn y tre. Felly mae mwy o ddewis i rieni, felly mae'n anoddach i gael y plant mewn i'r cylch. Ond ers bod carolyn yn arweinydd cylch Meithrin Hwlffordd, mae'r dilyniant i addysg Gymraeg wedi cynyddu a ni'n falch iawn o hynny a dwi yn credu fod hynna lawr i frwdfrydedd i frwdfrydedd carolyn a'i dyfalbarhad hi a'i ymroddiad hi hefyd i waith Mudiad Meithrin. Fy enw yw Calan, dwi wedi bod yn arweinydd cylch Meithrin Hwlffordd dros 2 flynedd. Dwi wedi trio'n galed i hybu'r cylch ac i greu ymwybodaeth ohono ar bob cyfle posib. Dwi'n mynychu diwrnodau hwyl neu weithgaredau yn y dre i farchnatau'r cylch. Rwy wedi trefnu sawl gweithgaredd i godi arian yn y cylch ac wedi mynd i sawl sil cist car ac ati i codi arian i hybu'r cylch. Yn aml iawn dwi'n mynd i'r dre a dydd Sadwrn i ddosbarthu pamffledau i farchnatau'r cylch ac i drio denu rhieni newydd i ddanfon yn plant i'r cylch Meithrin Hwlffordd. Bod yn gwaith galed, dwi'n neud am fy mod yn meddwl bod e'n bwysig i fod yn weithgar ac yn fynd allan i'r hybu'r cylch. Mae Hwlffordd yn dref fawr gyda sawl meithrin eraill cyn ysgol yn yr ardal. Mae'r ardal yma eitha Saesnegaidd a dwi'n credu bod rhaid i ni gefnogi hybu'r a chreu ymwybodaeth yn unrhyw ddosbarthaeth yn Cymraeg. Fy mwriad i yw datblygu cylch Meithrin Hwlffordd drwy gwaith galed a ymroddiad ac i gyflawni sil cylch rhagorol yn ddyfodol.